näitan siis Univoxiga raamide sulatamist, mismoodi mina teen seda. Et sulatada saab siis nii korrar, korrarraame, langstöötav tadant ja kui panna siia puksid vahele, siis mis on kaasas masinaga, siis saab ka Eesti raame. Et raamid on mulle eelnevalt taruvaigust puhastatud. Et see taruvaik ei sulaks siia kinni. Mingil määral ikka seda jääb, aga taruvaikku ei ole mõtet sulatada. Seitse raami Hoffmanni õlaga mahub siia masinasse. Nii, raamid masinas, keeran temperatuuri põhja 120 kraadi ja lasen sulada. Raamid siin sees olnud, et sellise esimese raputamise. Kõigepealt ma lükkan raamide peal natukene selle nii, nüüd on raamid sulanud, vahe sulanud, raputan puhtaks suure maha ja siis puhastama. Kasutan puhastamiseks sellist enda tehtud abinõud, et sellega saab sooned puhtaks ja kõik siis muu ka. Keeran temperatuuri maa natukene, põhimõtteliselt võite seisma jätta, aga mulle meeldib, natuke siit tuleb sooja õhku peale, et hoiab selle nii-öelda soojana, parem puhastada. Et see on kuiv sulatuses hea, ei tule auru, saab teha sees ja väljas, igasuguse temperatuuriga aasta ringi, väiksemaid või suuremaid koguseid. Et ja nii ta läheb. See puhastamine küll aega võtab, aga et see sõltub, kui
puhtaks teha käsitsi, et sõltub pesumeetodist, et ma teen võib-olla natuke rohkem, sest et ma panen nüüd need nõudepesumasinasse raamid. Et ma panengi kohe siia aluse peale, niimoodi resti peale ja siis viin kohe masinasse. Pesuprogramm 3 minutit ja põhimõtteliselt ongi raamid puhtad, tulevad välja, kuivad, ei kleebi, saab siis ilusti traati pingutada või parandada raami või mida iganes ja et minul ongi valmis, rohkem pesu ei ole. Et mahasulatamine ei pea olema selline väga must töö ja saab teha rahulikult, puhtalt, mõnusalt, kunivaks aitab. Siis nüüd peale raamide puhastamist jääb siia selline räbu, nimetaks niimoodi siis ühesõnaga selline orgaanika nii-öelda, kus siis on vaha ja vesi välja sulanud. Et võtan selle välja, panen natukene saepuru põhja, et see ei kleepuks kinni. See on suhteliselt kuiv. Nii, segan selle natukene trelliga ära, et oleks nagu ühtlane. Veel natuke saepuru, niisugune mõnus puhasorgaanika. Nüüd viin selle aiamaale, taimed on tänulikud selle väetise eest. Nii, kui põhja peale on tulnud juba üle resti vaha, siis tuleb hakata välja laskma. Kasutan selleks sõela ka, et kinni püüda niisugune väike räbu, mis on üle sõela tulnud. Et kõigepealt tuleb siis seda mesi, paneme alla vahaämbri ja laseb välja vaha. Ja lõpuks kõige meeldivam osa, pesemine. Ja ongi
kuuma vee pesuriga laseme ilusti puhtaks. Ja ongi mahe mesilasvaha sulatatud ja valmis minema kärjetöökotta.